Mau lihat madiho Tuhan, dinapungu hamiakana tinubusmu, dibagas joromna pinarbadianmon, paihutihut barita panaunomi, dibalgani holong neroham dihami, asadapotan hanguluan na manoktong. Atong ukap ma roha dohot pikiran nami nuaeng, lau manangihon hatam, barita nauli, asadapotan hagugoon hami, jala marlas ni roha hami Tuhan, manguduti ngulu nami, manguluiho, makuling maho Tuhan, ayanu ngarade hami lau tumangihon hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hata, jamita di partangyangan pasion paduahon di tikion, wenet do sian Matius bidu 20 onom, mamuka sian aya ono pulusia sahat tu pitu 75. Matius 26 ayat 20 sahat 75 tapai hutihut mah asa hujah hadihita. Alai nahudul do anggo si Petrus dialamani, jadi didapoton sadaparopuam maibana madok. Doho dongan ni Yesus nasian Galileai. Jadi di suadahon ma di jolo nasida saluhutna ninnama dak kuboto nani domi dungi dinana yang haruar ibana di ida paropuan na asing ma ibana di dokma tu akana di sini odo sada dongan ni Yesus nasian Nasaret. Jadi diulahi ma macuadahon pola manolon tung nasohuta dadu halahi. Alai dung satokin nari didapoton akana jongjong disima si Petrus mandok si tong tahe doho sada siya nasida ay pakuling mido patadahoko dungi di pabuburaho madirina huhuk manolon-nolon tung nasouta daha do halahi ninna jadi pitor martahua mamanuk. Jadi didingok si Petrus ma nahina tahun ni Yesus tu ibana. Tolu hali suadahono muau tagan somartahua dope manuk. Dungilau masih Petrus tu balian tu matangis situ tu ido yang go sahana. Huriana pungu di bagasan guarni tu hata Yesus Kristus di partangyangan pasion borngin paduahonon nunga bagas tapai hutihut barita panaonon itu hata Yesus Kristus dodo situ tu natinaonna lao makokopita haleaon icah-icak rehe-rehe tijur pastap-pastap di tahun ibana alani buasa ikon ganup tahun ikon dipatu pahuriata partangyangan manaringoti taringut tu barita panonon ni Tuhan Yesus asa bagas gorga di rohata jala taingot toktong alani holong nado ubaen nama luahita alani holong nado ubaen nama ngulu hita saharu di bagasan tikion hurian itu hatta di porla Getsemane tarbegedo angguk bolon marukil situ tu do Yesus disi tarhonado pedisi dipikiri kasih siani perbedaan manangise nasi darajumon nasumangap alai laos disido di dok Yesus tua kasih siana saluhut do hamu targasip midaau di nasabornginon aina tarsura do lebutaku ma parmahani gabe marserak ma biru-biru nasapungwani
Halayang si Petrus taida di si tibu hiat do ibana mangalusi Yesus di dok. Agia sudah nasida tergasip midaho anggoau nasotupa tergasip. Marnidai di dok Yesus ma tu ibana. Adorang somartahuak manuk padua halihon sabornginon. Nunga telu hali di suadahon ho. Hamu kadongan sapor seaon di taman Getsemane, di porla Getsemane, sai hirana mate do pakilalani Yesus. Sai hirana mate hinorhon ni marsak ni rohana. Asa di tadi konibana do satokin kasisian nai, lao maibana martangiang. Patuduhon na do situtu do sitaonon nai. Pola do di do Yesus songonon. Ale amang bereng awon ay ikon taonokku molotungi say sau may unang tadi konaw amang out maho olo niyan pasalupuhon si inumono sianaw alay unang marohaku saut rohamma lambigogo mamartangiang di parukilon nai jadi songon mudar nahipaldo madek hodok na tutano. Hape idama akasisihan na modom do didok ala ni do ni salibon na. Diperlaki do Yesus ditakup. Hape ari-ari dunia nibana hudul mangajari di bagas joro so ada ditakup ibana. Alai kon saud do di sisongon hata natar surat odeng asa jupang mahata ni panurirang. Hurian itu hatta diboto Yesus donai komasa saluhut akasi taonon itu ibana. Ikon hona pasta-pastap ibana. Ala di patorang hadirion natu situan ni malimi. Di jolo ni malimi dilului nasida dua kasih tidangi gagap. Asa marutako sama Yesus sapedang jupang nasida nangguaha. Alai komarutang hosa do ibana. Dungi ditijuri do bohina. Nadeba manopuk. Nadeba mangalicingi. Diboto Yesus do toktong naik konsoadahono ni si Petrus ibana. Ai di porso si Petrus do ibana. Pabua naso tinadanai Yesus. Alai dung martahuak manuki. Padua halihon. Dingot si Petrus ma nanido ni Yesus sih. Lau ma ibana tumbalian, tumatangis ma ibana. Alai yang go si Judas parjehei, na sinonggopan ni si bolisi, manol soli do ibana, aladung diida nekona uhum nama Yesus. Alai marasing doang godalan na sian si Petrus. Dibuat dosada haputusan mengakhiri hidupnya. Huriana pungu di bagasan gorni to hata Yesus Kristus. Alani ido marhite hata ni debata naung tapai hutihu naking di partangiangan pasyon borngin padua honon ditogu-togu dohita saluhutna diajari dohita asa manoktong mangolu di bagasan parsihohoton maka porsiai Yesus. Ngolu na toktong maperhatopoton Yesus Kristus. Ibana do Tuhan. Tutu do ibana anak ni debata. Jangan pernah menyangkal bahwa dia adalah Tuhan. Ale manoktong mahita maperhatopoton Yesus Kristus do Tuhan. Ibana tutu anak ni debata. Atau si putih hota na parjolo ima tati rumah Yesus di partangiangon nai. Ibana do anak ni debata. Martangiang do Yesus pola sahat tutolu hali. Mula hulak. Patuduho disi dodok si tutu. Marsak si tutu ibana. Pola didok hirana mate pakilalaanna. Dan sewaktu Yesus berdoa. Dia mulai gemetar karena rasa sakit yang sungguh dalam. Lalu seorang malaikat datang
untuk menguatkannya. Dia sungguh sangat menderita sehingga dia berpeluh tetesan-tetesan darah. Amang inang marsi taonon Jesusi lau manobusita. Dia menderita untuk segala dosa. Untuk segala dosa kita supaya kita dapat diampuni dan hidup di dalam pertobatan. Martangiang do Jesus diperlaki patuduhon uduk ni rohana tu ama namar suru ibana. Martangiang do Jesus diperlaki patuduhon kepasrahan mutlak, kepasrahan total tu debata amai. Allah yang gua kasisian nai tung nadodo situ tu salibonna. Mereka sangat mengantuk berat. Mereka gagal berjaga bersama Yesus. On ma patuduhon hadirio ta amanginang. Hadirio nia kasisiani gobaran ni hadirio ta doi. Jojo dohita ala ni lojata. Dang tartalu hokita pangiduan ni dirita. Dang tartalu hokita pangiduan ni pamatangta. Gabe tarpodo pita. Olo maralupa tadokon amin. Gabe mersogo mata dokon amed dung hita siap pudumani. Alani kon manok tong mahita gabe pangoloi di tuhata. Di sudia kana masa di gulmit ningoluta. Tarlumobi moloju pakamolon. Rohita maniru parsitutuon ni Yesus di bagasan tangiang nai. Amanginang diudut ni turpuki di dokdo. Martangi yang mahamu asa unang bongot tamu tu pangujunan. Mengapa kita harus berdoa? Sian partangiangon ni Yesus dilehot tuhita pangajarion sitiruon namacai arga situtu bahwa kita tidak boleh terlepas dan boy hita malua sian ngolu na martangiang. Aina girgirdo todi alai galedo daging. Marhite tangiang tahati dakondo ibaru pakirimon. Nang pehira-hira mogap di basi taonon alai margogo jala marsahala dosi partangiang. Togudo lakana alaniaha ai Yesus dodongan na diulaon nai. Itulah gambaran. Ima gobaran ni ngolu na di bagasan tangiang. Yesus Kristus anak ni debatasa diri. Dipatuduho do hinariko ni namartangiang. Hinariko ni ngolu partangiang oni. Hita piamang doho tinang. Marnida nabinaen ni Jesusi. Roma hita tuadopan ni debata. Dang hola tikilas rohatta. Alay taida margogo situtu tangiang. Nang pemerupahon mudar. Madekdek. Taida di bagasan tangiang ni Jesusi alai gabe margogo ibana pasauton sakap ni amana. Di buku ede nomor 70 ayat onom di dokdo. Saluhut parsorium na songgop tu awon ho mahutiru Tuhan sai toktong manaoni naso uhum di portibion. Atong isi do sitirota di partangiangon. Tati rumah Yesus di partangiangoni. Napaduahon sian turpukon di pabotohot tuhita, ditogihok kita, asa toktong mengakui Yesus itu adalah Tuhan, anak Allah. Sotung taswadahon ibana. Si Petrus itulah salah satu murid Yesus yang pertama. Di huton ibana do Yesus hira-hira 3 tahun. Dimulana di doksi Petrus do agia sudah tergasip nasida midaho angguau nasotupa tergasip. Biarpun mereka semua tergoncang imannya, aku tidak, kata Petrus. Memang lidah tidak bertulang. Murah-murah do hitau mandok kata. Alai maol do hita lau mangoloi. Manang melakukan sesuai dengan apa yang sudah kita janjikan. Yang sudah kita ikrarkan. Hidup na dung kenyataan
gebemu bama dang songon na tahataon. Ay tibu hiado di lubaho Jesus tu ibana. Namura segeon ni sibolis si sianay songon dahanon. Alay ditangiakon Tuhanido si Petrus. Asa boha asa unang mitop haporsyon na. Hamu kadongan sa porsyon. Buasa suada hono ni si Petrus Jesusi. Mengapa ia menyangkal Yesus? Ala mabiar. Alai di sol-soli ibana do penyangkalan nai. Dia menyadari kesalahan dan kelemahannya. Dan Petrus mengalami pertobatan yang mendalam. Dan Tuhan menerima kembali dia dengan kasih-Nya yang sangat besar. Di bagasan panol solio ni si Petrusi di jakon ma ibana. Taida masyani di patuduho tuhita mengajarkan kita bahwa tidak ada dosa yang terlalu besar bagi Allah untuk diampuni jika kita dengan tulus bertobat. Akhirnya kalau kita melihat kembali jalan hidup Petrus dalam kisah penginjilan Petrus, kita dapat melihat bagaimana Allah memakai Petrus untuk memberitakan Injil. Ia melakukan penginjilan dengan berkhotbah, mengajar dan membawa orang-orang non-Yahudi pertama ke dalam agama Kristen. Hurian hina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Taida songo dia ibana menyangkal Jesusi. Alai manulsoli rohana. Akamang doho tinang bohado hita disadok panggulmito ningoluta. Heado pehita manulsoli manang gabehira nama dus nama tahilala uju mergabus hita manang uju makatangon hasitongan ikon tabu bahido rohata. Ikon tapai ngotingot panaono ni Jesusi. Asa tatada hagaliota. Asa malo marningot pe si Petrus di hata ni Jesus. Patuduho doi bahado hita akamang doho tinang di pardalanan ni ngoluta. Marningot nang hata ni debata. Di sadok gulmit ni ngoluta. Malo galei hita madabu di bagasa dosa. Taingot marhamu baon. Taingot panaonon na, taingot pajauon ni Tuhan itu hita. Panol solion, penyesalan, tidak cukup hanya Tuhan mardosa au. Tetapi hidup baru, menerima kembali panggilan itu dan melakukannya dengan tulus. Melakukannya dengan ikhlas, melakukannya dengan sungguh-sungguh. Naparpudis yang terpukon nanay idaota. Hiduplah dengan setia memikul salib. Hiduplah dengan setia memikul salib. Seluruh penderitaan Yesus hingga kematiannya bukanlah pengorbanan yang sia-sia, bukanlah kematian yang sia-sia. Ia hamamate ni Jesusi, gabe hamamate ni hamateata doi. Ia hamamate ni Jesusi, gabe hamamate ni hamate aku doi hape. Iya hamamate ni Jesus gabe pitu hamasuhatta doi amang inang tu surgo hasonangani. Di parade tu hita ingana kasonangan. Makorhol las ni roha di hita ngulu namanoktong. Asa marhitei mari kita melihat. Mari kita mangauhon. Alai maul do mangauhoni. Buasa dia detaipe di dokodo out naginorga turohaku bohim dinalau mateho gorga bagas di rohata amang doho tinang songo dia panaonon ni Jesusi ala ni holong na tuhita manaon ica-hica rehe-rehe pastap-pastap tijur doho licing-licing doho lana kana asing. Ahado si buanota, ahado si ulahonota. Satia mahita mayuto ni bana.
Satia mahita dina saulau na denggan. Satia mahita molo maol pesi dalanatai. Satia mahita tulomoni rohani debata. Tabu bahi rohatai. Unang tapajogal. Manang unang gabi mangalo-alo rohata lau mardenggan mardame. Tu salut halak. Molo taingot do barita panau ni Jesusi. Naing rade hitam manggotap na sahajahato di rohata. Unang gabe si tidangi gagap berusaha mencari kesalahan asa marutang hosa Yesus. Unang gabe si tindangi gagap pita bersaksi dusta. Satia mahita dina saulau nadingkan. Na maul doi maul si tutu alai taheta ingot ma holong ni debata na balgai. Holong ni Yesus nabalgai mata paingot-ingot. Kematian Yesus bukanlah kematian yang sia-sia. Pengorbanan Yesus bukanlah pengorbanan yang sia-sia. Karena ia tidak dikalahkan liang kubur itu. Namun ia telah mengalahkan maut. Tidak ada lagi sengatnya. Haeonai mangalehot tuhita pakirimon. Hidup dengan setia memikul salib karena hidup adalah pemberian. Tapi bukan hanya pemberian, melainkan juga penugasan. Ia menugaskan kita untuk menghidupi hidup ini dan bukan asal hidup, melainkan hidup dengan bersemangat, hidup dengan bermutu, hidup dengan setia. Songonima di suraton Andar Ismail. Betapa berharganya kehidupan yang dianugerahkan Tuhan bagi kita. Dia mua kamang dohotinang udutat tama muse barita pasionon sahatu hari Jumat di ulau nahom. Alani taluas mamangula hatani debata. Taingot ma tu dia pehita mangalaka toktong ma tapar hatopot Yesus Kristus do Tuhan. Satia mahita mangiuto ni bana mangulu di bagasan tangiang songon naung di patuduho tuhita sitiruota. Amin. Martang yang mahita.